Halo guys, saya Teguh Irawan, ini Diki Prasetyo. Wow, oh ini Uti ini. Nah ini dia ini. Wow, mereka lagi ngapain ya? Oh mereka lagi main mercu-mercuan ya. Mercu-mercuan. Wow, bagus ya. Mercu 90-an ini guys. Wow, begitu ya cara bukanya guys ya. Ini mercunya sangat banyak suaranya guys. Gimana guys? Bunyinya guys. Bisa kita coba guys. Mana komennya guys? Guys. Coba satu yang merah guys. Yang mana guys? Yang mana apa guys? Kali guys. Tapi hati-hati ya guys. Tanpa ada pengetahuan seorang orang yang dewasa, kita nggak boleh main sendirian guys. Lah tanpa orang dewasa. Nanti terluka guys. Jadi nanti terluka guys. Jadi kita harus hati-hati guys. Baru yang ini. Pak Apa De itu masang. guys? Pak De lah. Gimana kita pasangnya Pak guys? De. Siapa pegang kameranya guys? Pegang sebentar guys. Ini guys. Caranya. Ini guys. Ini guys. Ini Hati deh. ini apinya guys. Kita ceplokin aja sini guys. Dibuang guys. Gitu bunyinya guys. Gitu bunyinya guys. Buka. Nanti hangat deh. Jangan lah. Gope. Ya, nanti lagi guys.